Los mus tsev os, yuav los pais kuv niam thiab kuv ob tug niam hluas nkawd ho mus ua ntej rau nram tsev teb nrad lawm yom, ces tshuav kuv thiab kuv tus nus thiab kuv txiv peb peb leeg, tab sis kuv txiv nkawd tseem lawv qab pem na, ces kuv los mus ua ntej yom, ces mus saib seb lawv ho de zaub npua li cas lawm thiab. Ces yog de tau zaub npua no ces kuv txiv nkawd los ces peb yuav mus tsev lawm na yom, ces peb ho mus saib nram tsev teb nrad seb lawv ho ua li cas rau li cas lawm yom. Los txog nram tsev no lawm na, mus saib seb tais Zig thiab tais Xim nkawd ua dab tsi. Nej de zaub npua los? Ub, nej de zaub npua ntau tas tas yom. Nej los pw ntev as, pw dhuav pw txaus as. Me ne. Pab tsis tiav. Thaum noob pob kws los cog. Es koj ho xaiv cov koj ua dab tsi os? Es nej de lawm los nej tsis tau pav li? Ces koj thiaj li pw, Ab Xim thiaj tsis li pw. Los, koj de ntau tshaj tsis los? Nej muaj tsis hlais lawm? Los, nej mus. Los, lawv liag yam hais yam li ntau los. De zaub npua nroj nyab laj na, de mus pub npua. Ub, nej de lawm ntau thiab mos kawg yom. Ntshe lub hnab tsaj los ntim peb yuav muab tsheb thauj mus tsev. Tso pem caj dab neb thiaj tsis dab ev lawm, neb yuav ev na. Ces ntiav hnab los ntim lawm. Zaub npua mos kawg na, mos mos tag zog na. Nim kom tag nrho pom mov na. Hmo no ces kuv niam nkawd nrog peb mus tsev thiab yom. Niam nkawd nrog peb mus tsev ces ntim mov thiab. Ntim xyov peb cov qub saud mas. Dej nyob puas deb pem na? Kuv tsis mus, kuv los nug xwb. Los aub koj mas tab sis lub koj ntuag tsam lub npua poob. Nkawd twb ntim tau ib hnab na, ntim tau ib hnab hauv no lawm yom, ib hnab no ces tab tom yuav ntim hnab thib ob. Ua nkawd muab hnab ntawd nchuav, muab cov ntoo tag kis no peb ev tuaj ntawm ko, muab nchuav rau ntawm ko ces, muab nchuav rau ntawm ko ces tsis ua cas, nyoos nyoos rau tsis ciaj. Tag kis no peb ev cov ntoo no tuaj peb yuav coj tuaj cog kom lub hnub ciaj no ces muab lub hnab ko ntim mas, ntim zaub npua na. Niam, xa mus rau niam Ntsuab Vaj lawm. Ntim tsuag tso peb yuav mus thiab tsam peb laib mob. Tsam ces peb xuas dab taub hau li lawv hais. Tuaj kab. Ntim kom ceev ceev thiab ntim lawm ntau. Tus niag thauj puas laiv zaub npua na? Kaus tas. Me tes ntxuav tas no. Tuav hnab rau dab tsi ntim mas. Phob, neb xav tas los? Muab sab taub rau hauv kawm thiab no. Ob hnab puas tas thiab, peb hnab pob. Ib hnab no, twb tau ob hnab. Ob hnab puas tas. Cov dab tsi? Muab ntim kom tag rau koj. Tsi, nej niam nquag nquag niam de ntau ntau ne. Muab ntxiv rau na. Muab ncua pav rau xis. No sib zog niam rau. Khaws txoj daj daj ko ib pliag laib pav. Tus dej hauv ko yog tus thaum ntawd peb mus xauv kab puag pem ntawd puag pem lawm yom. Ntawd. Ob ce li ntag. Ces sab tim puag pem ntej lawm teb puag tim. Nyias pam nyias hnav lawm. Txiv koj hnav koj pam ua kub los. Pam ua kub koj ib pliag ces tsis khov ces koj lawv. Ntim yas ces ntim hais tiag tiag. Npaj no ces peb ua yam toog nkawd, thiaj tsis pw hnab. Hnab no peb sau los no ces tus ntim ces taab cai mam tswm ib lub zus thiab, ntim kom zoo zoo huv tuaj. Tab sis npaj no toog nkawd twb ntim nkawd yeej mus ua ntej peb zog peb ntag, tab sis mas peb sau tag nkawd kuj sau tag. Nab ces npaj ces nqa mus rau tom tsheb xwb las. Kuv tej no kuv twb muab hle tag ne, ntsaws hauv kawm kuv laj laj hnav li thiab. Ntsaws tom kawm koj mas. Saib puas pom kuv sab loos muag ib hauv koj. Cas pheej tab rau ib phob sab khau ib phob tsheb rau lauj. Yus tsis rau khau khiab tuaj, yus rau khau raj tuaj pheej tab rau luag tej khau khiab lauj. Koj tsis pom tias ib phob tsis rau ib phob lav rau sab khau ntaub no cas. Tsis, tab sis txhua tiag tiag, muab ib phob sab khau rau tas li, ib phob tsis laib rau li na. Muab tso koj kom tag. Muab mov tso koj thiab. Puas pum kuv lub kaus mom hab? Muab tso hauv kawm kom tag hab. Txuas puas nqa mus tsev os? Tag kis peb tseem tuaj pom. Nqa peb yau rab rau tas. Nqa peb yau rab, nqa peb yau rab ko tso ob peb ob rab niag ko ntev no ces nws nyob nws. 20 lub caij no tej zaum peb tsis mus luaj qhov twg peb tuaj pem no. Neb muab noj, tiam sis neb muab noj. Xwb yog koj tsis hle phob twb tsis rau xwb. Koj hle kiag phob rau kiag. Peb thauj hnyav peb mus ntej os. Thov seb nkawd puas muaj tsi peb thauj ntxiv. Kuv niam nkawd dai khoom na, no yog nkawd dai khoom ces nkawd muab khoom dai cia peb yuav mus tsev. Twb hais me no. Nqa, tsis nqa kav liam. Muab, hais me kom me muab lub teeb no. Nqa pem xaj. No yog lub teeb kuv niam nkawd nyob pem no nkawd taws. Muab kuv ob khub los muab no cia qhov twg. Nyob ntawd los mas. Nyob qhov twg? Tau hais os. Teg pawv lawm na. Ntshai tas teg cua hlub hlub teg pawv os. Ua ib phob dai hab no na. Muab khuam no. Kav liam kuv mam nqa ib hnab. Ces peb mus tsev ua ntej kuv niam nkawd yom. Kuv niam nkawd tseem npaj khoom no nkawd mam li los, kev muaj ntsis phem thiab ces peb yuav mus ua ntej no na. Tsis hais meb tias peb mus ua ntej. Peb kuv mam nqa. Peb mus ua ntej os. Phav os tag kis na. Mus tsev na. Los mus caij tsheb ces mus tsev lawm. Ub, niam Ntsuab Vaj lawv xov laj kab tag os, tshuav peb ntu yom. Cas las peb xov ho. Niam Meb twb tias nag hmo Meb nkawd xov qhov nram no, ces tshuav qhov no, ces tsis tau xov no ces hnub no mus xov pem tso yuav mus tsev, tag kis mam tuaj xov dua no. Nkawd txiav xyoob los no ces ua rooj vag qhov nkawd tseg ntawm no na. Lauj, tsev lauj. Ces tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tam sim no kuj tsaus ntuj lawm thiab ces peb los mus tsev lawm na. Ces thaij li no rau sawv daws saib xwb, peb los mus tsev lawm os. Kuj nqa mus ntawd na. Nqa mus cia tom tsev, cas hais cuag nkaus koj tsis mus tas tias na. Tab sis qhov zoo koj tsis zoo txhoov nqaij, cov ntoo koj muag muag. Ces kuv nqa ib hnab hnyav hnyav no thiab ces thaij li no rau peb saib xwb tso mus tsev lawm yom. Ua yuav nej txawm suam nqaij los yog mas rau qhov nej o chais ne yom, tsis muaj riam ne yom.